Accha, bekkunore juju Chakma Times-ottun. Ecche je Chakma Autonomous District Council-ot je election do ses oye goi. Te ikkunu olode adamot VCP aro Vice President, President aro Vice President banebatte je dinno ecche. Te thik senok gurinei local administration je administrative office age, officer agon, tara je election iye guri dedon tarare bajoni guribatte. Se belai hiju ekka ami amar ecche je LAO age, tattun hoyekkani hoda parjar guribong. Ang mulimot ta nangan olode tumi hoito bekkune hobor po, Dangu Inglong Chakma, te ikkunu bottomane je LAO age. Senotte ecche, accha sir, ang mulimot tore siji benne madan, amar Chakma Times-ottun otali hojpana, je tui to somoy ecche amare dor. Ang mulimot ecche je election process age, ba bajoni guribatte ecche je VCP bajoni guribatte, ba Vice President bajoni guribatte ecche je tumi iye goccho, se election process-an ekkena starting-ottun dhurinei mane ekkena bujei dibe ni, jahate gome dale audience-une bujon para, hi gurinei gora or hitte, audience-une ekkena doubt gotton, mane hi gurinei mane election process-an gora or, sen ekkena bujei dibe ni, please. Accha, Chakma Times sittun aju ami atte nadin hudum. Ecchoj te tore ebong tor bek sohokormiunore, Chakma Times-or bek official-unore mui dhonnobad janang. Iyen moidu interview loi eccho gom jinis, iyen bekkune hobor pebatte dorkar age. Te sen pijer goror bekkunor janonittei. Iyen hoi dim, State Election Commission-o under-e ama district council-unor village council election-un jeyondoi. Orthat bana Chakma noi, Lai, Mara, Chakma tinobo Autonomous District Council-or village council-or general election-un ikkine State Election Commission-e guri de, khub mane fair election obar lai ai. Te oi, te tara general election guri dinei bek village council-unor member-un jiun elected on, te tara hi nang hoide elected village council-or member-unor result-an ekkore notify guri don. Se notification-an amare padan. Senor onujayi guri ami amar Chakma District Council-ottun, Lai Mara District Council-ottun, LAD department-or jibe nahi EM thai, ba executive committee, te tara aro hi goron seno ugure base gurinei amattun ekkan notification don. Se notification-an edede ama village council jidukko agon sigunot elected member-uno se list-ani village wise goda dide, hon party-ttun jitton siniyo dide, ar sot logoda declare dide, Chakma Autonomous District Council, Village Councils Act 2003, Section 25 onujayi tara notification-an 13 tarigot sign gocche ami, with immediate effect tara mane remuneration pebakke ai. Ei siyen ami notification di de yo. Te ama iduyo member oyon. Te State Election Commission-e jehetu goda bekkan election schedule-an banai, senot agede 17 tarik village council-or executive body form ona. De, thik sen obattei ami 13 tarik notification-an peye duri, sukkurbar, sonibar, robibar banne guri preparatory work goda gocche. Te preparatory work complete, ikkin ecche thik sedin no ecche, ecche village council-unot executive body form guri de jatte ai. Executive body form gorana orthoan bujoi di VCP bo aro vice VCP bo prottekko village-ot ekdom election process-e gurinei mane odak. Te ecche bek village-anittun hi nang hoide ecchon VCP, vice VCP puro nomination file gora pore. Chakma Autonomous District Council, Village Councils Act 2003-r Section 8, Subsection 1 onujayi VCP aro Vice VCP nirbachito on. Ubo do tara Village Council-or member nirbachito oyon de ho. Ikke aro tara elected member-uni bek village-ot je majority vote pai, puro sanye nomination file gurinei process-e guri VCP, Vice VCP odon didi ai ecche de. Te sen guribatte jenei mui LAO ijebe, LAO bo olode automatic te returning officer. Te executive committee-ye 10 assistant returning officer appoint gocche. Bekkun LAD-ttun, highly educated, trained. Okay. Te sigunore training de oye. Te tara 10 assistant returning officer-e Art and Culture Hall-or stage-ot chair table arrange gurinei bocchon doi. Hoito tui sidu jeinei dekkoch oi obo. Yes, yes. Ei. Te ekko assistant returning officer-e dhori lo satto ba 10 village council-or VCP, vice VCP election sidu guri dedon. Te se election-an guri dibatte jeneyo ekdom uccho guri obatte tara prottekko file-ot note sheet-tenit ekkore print gurinei borey de oye, tara hi legi di hebak, VCP, vice VCP banade hi hi lega pore, sini ekkore computer-ot print gurinei de oye. Just tara fill in the blank guribakke, hono bhul no oi para. Okay. Tara bekkune 10 assistant returning officer-e 88bo village council-or VCP, vice VCP sindi bek nirbachon hobonge ai. Election sej guri didai, file-un bekkun moi du anibek. Anibak se bek file-uno hamani executive committee idu jebo. Executive committee nange hona file-un sebo, executive secretary jebo sittun. EM, LAD in charge, ama district council-o level-e LAD minister dokke ai. Okay. Bottomane amar sujoggo, hi nang hoide, Supon Babu, amar executive member in charge LAD age. Tai do jebo, te approve gocche mane executive committee approve gocche. Te ecche no tangolleyo ami helle bidire VCP aro vice VCP ekkan notification-ot bekkunore appointment par guri dibong. Accha, iyen ekkan, aro ekkan je 88 village council election, iye, mane bajini guribatte ecche je VCP aro vice VCP agon, ni? Te juniyo hamakkai judi mane bile, iye, dijon bile candidate agon. Ba both side-ot bile dijon dijon bile candidate agon. Tarare mane judi dijon dijon candidate thele mane tarare hinguri select gora jabo? Thik nomination form jene jai tare di obo amar. VCP-tte mui darem hole ami tare form dibong. Te hoijon tar member sabot agon hene nejale ami tare pijere no guribong. Okay. Oi pare ekko village-ot dijon, tinjono contest guri paron. Jehetu multi party democracy. Yes, yes. Ama district council-ot ekko serbo political party agon. Oi de. Ami hobor no pei hoijone nomination file guribek. Senotte jen nahi mui note sheet-tenot ekkore form banai di dokke guri banei dong. Sot VCP bo nomination file gorali de sot mui bile nomination receive gocchong, 1 lombor omugottun omuk party, 2 lombor omugottun omuk party, 3 lombor omugottun omuk party guri ekkore sannye guri banei di oye. Bekkunor odhikar age contest guribar. Te ekjon ole do uncontested dokke. Okay. Dijon ole do contest obo. Thik vote obo sot. Vote obode sot. Accha, odare hoijone manon, odare hoijone manon. Bana manon hole no obo. Ekkore note sheet-tenot manon de sigune nangan legi legi sign-un di hebak. Okay, accha, accha. Ekkore note sheet-tenot proof tedo, file-ot proof tedo. Okay. Hare hoijone mannon siyen. Accha. Je majority sibe sot assistant returning officer boi tare declare di dibo tui VCP gurinei. Just approval-otte file-un diba dine executive committee approve golle te ta nange te appointment-an bar obode ai. Accha, okay. Siyan ole process. Accha, te aro ikkunu arekkan hobor patte sewong je ami do village council-ot dakkerani than aro secretary on, te tarare homole appointment gora obo? Ecche jigune majority loi, VCP, vice VCP, sidu assistant returning officer-e tarare declare di dibo, tui VCP oyoj, vice VCP oyoj, out of idukko member-ottun edok jonor majority loi. Te to appointment-an executive committee-e approve guribo ebong bar obo gai gai. Appointment-an hoi dibek. Okay. Te mone guri paribo de ecchettun dhuri mui VCP, ecchettun dhuri vice VCP. Okay. Approval-an bar obo. Te se VC bo, vice VC bo dagi tara temmanguni tara subide moto jare mone goron. Sada habojot application liginei, LAO sidu di paribekke de moidu ekkan application. Te se bekkuno application ani ekko loge process gurinei mui executive committee approval loi dinei ekkan notification-ot bekkunore appointment di dimbi bek adamanit. Okay, accha. Secretary dakranir. Accha, iben ekkan guri hobor patte semme olode aro ekkan. Ami hobor pei ikkunu olode digital jug. lega pora hamakkai gurinei dorkar, ekko village council salade hocche third class magistrate doni tara. Te ekkunu secretary bo jibe appointment gora obo, tar tatte hono mane qualification, senokke criteria age nahi bile, secretary bile at least class 10 pass o puribo gurinei, senokke gurinei hocche hono hissu iye age na, term and condition age nahi? It is the most beautiful, most important question. De, ei question an ekdom goda India te dorkar oye. Sanye ekkan question ecche tui put gurile de. Janye nahi district council soler amar sot executive secretary bo senior most officer ottun oi de, most experienced. Oh, executive committee re goda bekkani te guide guri pai de. Council-o salebar tar joggota te do bek te hobor pedo, knowledge te do ai. Thik village council-o salebatte jiniyo democratically elected village council-o member-un etton. Tara do hono specific mane quality no thai. Hottur lega sige puribo, sajen sajone noi. Hi jana puribo, technical jana puribo, hissu hono seni hono no thai o. Te je hono manuj popular ole manye vote dile mane te elected one eje. Ebong tarar moddhettun, member-uno moddhettun jare hoj pan tare tara VCP banei paron. Okay. Siyen ole democratic mane institute oni. Te siyen salebatte jene onek ikkine lega pora ham nigille, technical jug oye oni. Oi de, oi de. Computer-o ham oye, oi de, digital jug do. Aje ek iye jibe tara secretary banan sibe qualified obatte dorkar age. Okay. Te je dega jatte somoy bisese ikkine amaro Changma Autonomous District Council-ot gelle period-ot do mui siyonge village council-o secretary gun mostly educated. Okay. Matric pass de, BA pass o agon, Homolanogor one oi BA pass elo, mui sagor dekkong sanye de. Te need basis tarayo bujon ikke leader uni ama secretary bo lega pora puribo banai de. Te ikke song Chakma Autonomous District Council, Village Council Act 2003 bot hono sanye prescribe ekkan mane qualification mention gocche nei. Acha. De, te iyen ugure ekkena guri add gorong mui. 2013 hoite 16 mui LAO elung sekke, Local Administration Department-or Secretary Conference Hall-ot do ekko meeting one, siyot do ekbar ami bureaucrat level-ot, bureaucrat level-ot mane resolution ekko loi jai di village council-un salade secretary-gun lega no paron hene, sagor village-ot tara official hamani guri no paron. Dola moja bade ejon, LAD office-ot sini ami guri di pei, amar ek tar ham bej oi, problem oi. Te senotte ami bureaucrat level-ot sekke ekko resolution pass gurinei ministry-t padeye diye, mane bana Chakma District Council-o noi, goda Mizoramot village council-or secretary-gun minimum class 12 pass oda, computer knowledge te do, sanyettun ekkore appointed saburi bola odak sigun, LDC sedokke level loi ai. Okay. Tara dole soli paron para, office-o ham jandak, je VCP odok ijat te permanent thedak, sanye guri, hintu siyen guri no paron, fund-or problem-e. Aro gelle poladu ikke ZPM sorkar oneyo. Director-or hi nang hoide meeting room-ot se resolution-o aro pass gocche. Aro pursue gora or, singirinei appoint guribette. Acha. Honna hobor pai judi fund-e permit gore, hoito government-e ekko somoye bana Chakma District Council-ot noi, goda Mizoramot sanye regular government employee, educated, technical handed, mane secretary obak, mone gorongge ai. Acha. Today or tomorrow. Okay. Acha, arekkan hobor pade semme olode ikkunu, jate ecche dinno do, iye, bajoni guribatte din je tumi baneyo je process soler, ikkunu apatoto de election soler. Te hoito duro duri amar hobor peye duro duri adam tan, te suk besuk tai oni. Te bek elected member un hoito ba elected VCP gun, iye, jigun nahi tara VCP obak, sigun hoito bekkun on the spot ot ei no pariba ecche. Tara iye process ani guri no paribak ki. Te tara te deadline hoi di song thebo, iye election an? Ejatte helle dinot o guri dibong. Mui sen goda village council official group agede sot voice message dole didong. Aro amar district council-or huribo leader agon, bekkun do mui communicate gocchong siyen. Hono problem no obo. Acha. Okay, te ikkunu arekkan hobor pette semme olode, mui umuleyo je bereyongoi on the spot ot jot election soler sot, maximum candidate-tune jigun elected candidate agon, tarar iyen doi confusion-ot agonde hi nominated nominated-tuno mane form-ot fill up gorana no gorana. Te nominated hi bane paribo na no paribo? Iyenor mane ekkena confusion-ot agon. Seno bela hiju ekkena tor hi upai age? 2024, manoniyo Rasik Mohan Chakma, Chief Executive Member elo, tar netritte MNF Government District Council-ot ekko official resolution, not resolution, Chakma Autonomous District Council, Village Council Act 2023 bot aro Amendment Act 2024 odo ai ekko bill pass gocche. Se bill-ot pass gocchonde olode Lai Mara District Council-unot aro Mizoramot o goda ikkine nomination member-un tuli don nei. Te ama Chakma Autonomous District Council-ot o nomination member-un mane no thanagan gom obo. Sannye guri ekko Chakma Autonomous District Council, Village Councils de Amendment Rules 2024 pass gurinei sibe Mizoramot District Council Affairs and Minority Department-or Secretary through-ye guri government-o idu padei de oye. Te sibe loi ikkine bek manuchchune confuse oyon de hi, mane aa session-ot do pass oye, nomination member no lobak ar. Te ikkine loi paribak ne no paribak. Te iyen bibinno party leader-ottun, bibinno party office-ottun, mottun office-er goron. Te mui sida guri ekkan guri tarare uttor dongotte. Iyen mo level-ottun mui hoi dibatte no sangor. Iyen leadership-o idu thebo iyen. Okay, accha, accha. Mane amar executive committee age, headed by Molin Kumar sir, ikke CEM, tara executive committee discuss guribe. Okay. Mane tara hoito election commission, district election officer ba district council affairs department loi hoda hobak. Accha. Te tara ekkan judi nomination member-un loi pare mone goilleyo more direction dibek, loi no pare mone goilleyo more tara se direction dibek. Accha. Senotte mo level-ottun siyen loi paribak na no paribakkan mui hoi dibatte no sange ai de. Okay, accha. Obo ai, thank you. Pelangni hojpana thelo toidu. Te ekkunu arekkan, sejendi, toi je elected ba iye jigun nahi iye VCP obak ba vice VCP obak, tarare tui ekkan hi message dibatte sebe to pocket ese ele oi jebe? Mahatma Gandhi, jibe amar jatiyo pita, father of the nation, te ekkan hi hoye? Ama dejchanot 80% manuj rural people. Dejchan judi seba guribette so, diyen ham gorogoi, lega pora siginei, grame grame jeinei gom leader ogoi, manuchun guide gorogoi. Aro mastor ogoi, kosto sojjo gurinei manuchunore education dogoi. Jedokke mastorbor bhumikan important sikke dibettei, sittun bej important adamot murubbigunor bhumikagan. Manuchunore gome guide gorana bek hettendi. Te senottei mui jekke LAO bojongi, mui jigun village council-ottun leader ejon, remote mone hole hi nang hoide Siminasorattun ettok, Harbattun jittun ejon, tarare mui khub honor gorong because they are representative of the people. Tara jekke sittun ejon, tara ejonde ami jebong songtet, ei hamanotte jebong, o hamanotte jebong, meeting guri arai bekkani siddhanto lonei. Tara tenga poije dar udor lonei ekkan ette jade horos age do ni. Office-o hamotte tara ejon, bile omuk officer bo loi dega obongoi, omuk leader bo idu jebong, tara sini iye thai do. Tara jekke moi idu ejon, mui bohut mone gorong ba, bohut durottun ecchon, bohut hamotte ecchon, ini tara fulfill ole tara adamigune huji obak. Senotte mui tara enei ham gotte yo ai de. Don ole tara tenga poije sot ej oi pare. Ar VCP uno bedon hoi tenga bandoi. 1000 tenga, 600 tenga, 700 tenga loi tara ham goronde do VCP secretary uno. Te mui sen bohut feel gorong. Te senotte tarare mui hodo somoi jebottun tenga donge ai, tarar ham age hole male bol donge ai de. Te mui bek ei pola do jidukko nirbachito onei amar sonmanito member ecchon, tara moddhettun VCP, vice VCP obak, secretary obak, mui ei message-chan dibar sem. Tumi jekke adamo hamotte ejo, protinidhi ijebe eccho, representative ijebe eccho, mono buk banei eccho, jonogonor bol toma loge age, se monobol loi eccho, hono officer-ore, hono leader-ore tumi dangor Tai do jeni laje laje dore dore hoda no hoyogi. Buk pule, bicchej lonei, dhoromoro uri ham guribagi. Te tomare bekkune sahajjo guribek, iyan mor diriro bichchas. Tomare judi officer-une, leader-une jar je level-ot idu bol di paron, tar mane toma elaka manuchunore bol dedon. Accha. Ei se hodagan mui hobar sembe ai. Okay. Monobol guri ham gorat ebat, iya, monobol guri ham gora edak. Hono problem thele male ami agi, tarare guide guriye, hono osubide nei. Se hodan hobar sembe ai. Okay. Accha, thank you, sir. To somoyan je ecche amare doj. Te ei durone ecche amar